fakamotuina le faatuatuvaleina. O lo'u Atua na te ave a'u i le papa sili ona maualuga. Te faapaū atu i ou aao, o te faia lau finauga. O lau amiotonu e mai ai Ieova, e tofia o auauna. Luluina, luluina, lafotuina le faatuatuvaleina. O lo'u Atua na te ave a'u i le papa sili ona maualuga. Te faapaū atu i ou aao, e te faia lau finauga. O lau amiotonu e mai ai Ieova, e tofia o auauna. Soifua lo'u Atua, soifua lo'u Atua, faalaulelei ou ala e muamua i ou luga. E lo'u tama e o lo'u alofa, o le fua e agiagia i ou luga. Soifua lo'u Atua, soifua lo'u Atua, faalaulelei ou ala e muamua i ou luga. E lo'u tama e o lo'u alofa, o le fua e agiagia i ou luga. E le mafai e faitotoa se oli ona manumalo i le taua. O oe tama e te faailoa a'u lou fale apitaga. Aleluia, aleluia, osana, fifilemu lou agaga. Leai se auupega e taumafai mai e manumalo i lou mana. E le mafai e faitotoa se oli ona manumalo i le taua. O oe tama e te faailoa a'u i lou fale apitaga. Aleluia, aleluia, osana, fifilemu lou agaga. Leai se auupega e taumafai mai e manumalo i lou mana. Soifua, soifua lo'u Atua, soifua lo'u Atua, e faalaulelei ou ala e muamua i ou luga. E lo'u tama e o lo'u alofa, o le fua e agiagia i ou luga. Soifua lou Atua. Soifua lo'u Atua, soifua lo'u Atua, Hallelujah. e faalaulelei ou ala e muamua i ou luga. E lo'u tama e, lo'u tama e o lo'u alofa, o le fua e agiagia i ou luga. E lo'u tama e, lo'u tama e o lo'u alofa, o le fua e agiagia i ou luga. E lo'u tama e, lo'u tama e o lo'u alofa, o le fua e agiagia i ou luga. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ioe tama. Praise you, Jesus. Hallelujah. Ta Yesu. E sisi ou lima ia Iesu, e sii ae lou leo, haleluya. E he ifo ia te oe mea uma na e fai, matautau o oe lo matou matai. E sisi ou lima ia Iesu, e sii ae lou leo, haleluya. E he ifo ia te oe mea uma na e fai, ma. matou matai. Pese, pese, aleluia. Pese, aleluia. E ifo ia te oe mea uma na e fai. Matau tau oe lo matou matai. Singing hallelujah, singing hallelujah, singing hallelujah. Everything that is on earth will worship you, O Lord, as we magnify the Lord. Singing hallelujah, singing hallelujah, singing hallelujah, singing hallelujah. Everything that is on earth will worship you, O Lord, as we magnify the Lord of Lords. They say hallelujah, say hallelujah, they say hallelujah, they say hallelujah. E ifo ia te oe mea uma na e fai. Matau tau oe lo matou. Hallelujah, hallelujah, they say hallelujah, they say hallelujah, they say hallelujah. Oe mea uma na e fai. Matau tau oe lo matou matai. Matau tau oe lo matou matai. Matau tau oe lo matou matai. Avatu lau viiga lenei taeao. Hallelujah to my Hallelujah. Praise you, Jesus. Matou te whanele ia te oe lo matou atu. Hallelujah. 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 E matautia oe te E silisili ese. Glorify your name, Jesus. Hallelujah. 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 Sitia. Viia oe Tama. E maualuga oe. Hallelujah. Tama. Viia oe lo matou. Hallelujah. E silisili lava oe. E silisili lava oe. Silisili lava oe. Silisili lava oe. Silisili lava oe. E vi'i atu atu. Silisili lava oe. E silisili lava oe. E silisili lava oe. Silisili lava oe. Silisili lava oe. Maualuga oe Tama. Hallelujah. Maualuga lava oe. Maualuga lava oe. maualuga oe. Yes, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Matou te faaneenee ma faasiisii lou alofa lau Atua. Hallelujah. Matou te vivii atu ia te oe lo matou Atua i lenei taeao. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ia maualuga pea lou viiga lo matou Atua. Hallelujah. Faamanuia mai lau fanau i lenei taeao lo matou Atua. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. E matou uma lava le Atua Tama o lau fanau. Ia maualuga lou viiga. Ia faaneeneeina oe Tama. Ona o lou suafa ua matou vivii atu ai lenei taeao. Amene. Amene. Ou te faatalofa atu i lenei taeao i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, po o lau susuga foi i le Aposetolo Iosua Avia ma le faletua ia Helen. Faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua ma o latou faletua, ae le gata i lea, le paia i le Ekalesia. Ou te faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona tala faauto i le talafatai o lenei lalolagi i fatafaitaulaga e fia. Ou te faatalofa atu foi i lenei taeao i le paia i aiga o Tupu, aiga o Ee, ma aiga o Papa, faleupolu totofi o le atunuu, faletua ma tausi ma saoao, ae le gata i lea o le paia o Samoa. Faafetai i le Atua ua mafai ona taitaiina mai lou soifua ma le matou ola, ua tatou toe maua ai lenei feiloaiga fiafia i luga o le TV. Ia o le viiga la e foi i le Atua. Ae o se faamalosi mo i tatou i lenei taeao, o le a maua mai lea i le tusi a Ioane 14, fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 3, e faapea la lona faitauina. Aua le atuatuvale o outou loto, a ia outou faatuatua i le Atua, ia faatuatua mai foi ia te au. E tele mea e nonofo ai i le fale o lou Tama. Ana leai, po ua ou fai atu ia te outou, ou te alu e sauni se mea e nonofo ai outou, ona ou toe foi mai lea, ou te taliaina foi outou e faatasi ma au. E tolu lava ni mea taua lea e faamalosi ai Iesu i lona aso. Ua silafia e Iesu o le a oo i le taimi e maliu ai ma le taimi e toe maliu atu ai i le lagi. Fai mai lea o Iesu, pe faapea atu Iesu i lona ausoo, Aua tou te atuatuvale, ia tumau lo outou faatuatua ia te au. Faatuatua foi i le Atua, faatuatua i lau upu. Ua lata lou toe afio mai, a ou alu e sauni se mea tou te nonofo ai, ou te toe sau, ou te taliaina foi outou. Mea muamua, faatuatua. Lona lua, aua le tatou atuatuvale. Lona tolu, ua latalata le taimi e toe afio mai Iesu e taliaina oe ma au. Tele o taimi tatou faalogo o le faamalosi a le tama po o le susuga i le faafeagaiga ia Iosua Avia faapea, ua tatou i ai i taimi mulimuli. Ua tatou i ai i taimi o le gataana o le olaga. Ia tatou sauniuni. O lau fesili la mo oe ma au i le taeao lenei, ua e sauni ea e talia le toe afio mai o Iesu? A faapea e te le i sauni, ou te faamalosi atu, ia tatou sauniuni, aua e le iloa le taimi e toe afio mai ai Iesu. Ia saga faamanuia le Atua ia te oe i lenei taeao, ona o le suafa o Iesu. Amene. Sina upu faamalosi mo i tatou i lenei taeao mo le sefuluai ma le taulaga. Fai mai le Mataio e mataupu e 6 fuaiupu e 21, Aua o le mea o i ai le o outou oa, e i ai atoa foi ma o outou loto. I totonu o le Afioga Paia a le Atua, e ova ma le 800 taimi o lo o taua ai mea tau tupe. A mafai ona tatou ave le 10% o tatou totogi mo tatou sefuluai, e aliali mai i i, e le tatou te le faasilia o tatou tupe nai lo le tatou alofa i le Atua. Ua outou silafia ma ou iloa, o le olaga lava o le tagata Samoa e ola auauna i totonu o le Ekalesia. E oo foi la i le tatou foai, e tele auala eseese e foai ai tatou. Ou te talitonu, ese le faigofie o le ola foai o le tatou o tatou tagata. Auā o se olaga sa tatou tuputupu ae ai, o se olaga sa tatou ola ai, o se olaga foi ua tatou masani ai. A e masani la e te faamaoni e fai lou sefuluai, e oo foi i lau taulaga e leai lava se faigatā. E avea ai a'u e fai ma sui, e momoli atu ai se agaga faafetai i le tatou Ekalesia, i le tou faamaoni i le sefuluai ma le taulaga, o se tasi lea o auala tāua o le tatou ola auauna i le Atua ma Lana galuega. O le a tatou tatalo. Le Atua lo matou Tamā, matou te faafoi le viiga ma le faaneetaga ia te Oe, auā e tatau ma ono mea ona matou vivii atu. Lenei itulā Tamā, o te tatalo faapitoa mo le matou taulaga ma le matou sefuluai le Atua. Tamā, o te tatalo ia faapena ona i ai lau faamanuiaga i aiga taitoatasi i totonu o matou Ekalesia. O te tatalo Tamā i le foai ma le sefuluai le Atua lo matou Tamā, ia faapena ona faaaogaina ina ia faatuputeleina ai lau galuega, lau galuega ina ia mafai ona aafia ai nisi o tagata, lau galuega ina ia mafai ona manumaloina mai ai nisi o agaga le Atua lo matou Tamā. Faafetai Tamā i le loto auauna o lau fanau. Faafetai Tamā i le loto faamaoni o lau fanau. Matou te faafoi atu le viiga ia te Oe i le Suafa o Iesu. Amene. Sauni loa lou loto e faalogologo i le upu faauuina o le a auala mai i le Aposetolo Joshua Asafo Avia. Faafetai. Faatalofa atu lenei taeao i le tatou Ekalesia, faafetai ma viia le Atua ua tatou toe mafuta mai lenei vaiaso. Manaia le Aso Sa ua tuanai le Aso Sa o Tinā, ia ae ua oo mai foi lenei aso, ese le manaia o le viiga o le Atua, tatou pepese ai i le taimi ua tuanai, tatou te avatu ai le faafetai ua maua mai foi e tatou lenei aso fou amataina o lenei vaiaso. O le tatou mataupu i lenei aso o le a tatou o sao i le Afioga a le Atua. Ou te talitonu o lo o i ai lau Tusi Paia, manaia le faaaoga mai lau Tusi Paia i lenei taeao. Se i sue lau tusi i le 2 le Tupu o le mataupu e 13, faitau le fuaiupu 14 i le 20. Tusi a le 2 le Tupu o le mataupu e 13, fuaiupu 14 seia oo i le 20. Ia, o le a tatou faitau mulimuli mai a lau faitauina tatou fuaiupu ia, ona faasolo ai laia o le lauga i lenei aso. Faafetai. 2 le Tupu, mataupu 13, fuaiupu 14 i le 20. O le a faitau i le fuaiupu 14. Ua maua Elisaia e le mai na oti ai o ia. O le tala lea e faatatau ia Elisaia i le taimi ua mai ai Elisaia, lea la e faasolo ai le tatou faitau, fai mai ua mai o ia i le mai na oti ai o ia. Ona alu ifo ai lea o Ioasa le tupu o Isaraelu ia te ia ma tagi i luga o ona mata, ua faapea mai, Lou tama e, lou tama e, le kariota o Isaraelu ma ana au e tietie i solofanua. Fuaiupu 15, ona fai atu ai lea o Elisaia ia te ia, Tago ia i le aofana ma ū. Ona tago ai lea o ia i le aofana ma ū. Ona fai atu lea ia te ia i le tupu o Isaraelu, Ia uu lou lima i le aofana, ona uu ai lea i lona lima. Ona faaee ai lea e Elisaia i ona lima i lima o le tupu. Fuaiupu 17, ona fai atu ai lea o ia, Tatala ia le faamalama i sasae, ona tatala ai lea e ia. Ona fai atu ai lea o Elisaia, Fana atu. ona fana atu ai lea ia, ona fai ai lea o ia o le ū o le olataga mai le Alii ma le ū o le faaolataga mai, mai Suria. Auā e te fasia Suria i Afeka seia e faaumatia. Fuaiupu 18, ona fai atu ai lea o Elisaia, tago ia i ū, ona tago ai loa, ona tago ai lea o ia, ona fai atu lea o ia i le tupu o Isaraelu, sasa ai le eleele, ona sasa lea e ia faatolu, ona tuua ai lea. Fuaiupu 19, ona ita ai lea ia te ia o le tagata o le Atua ua faapea atu, ana e sasa faalima pe faaono, po pe na e, na e te, na e te fasia Suria seia e faaumatia ai. Ae o lenei, na o le faatolu e te fasia Suria. O le a fai se tatalo, tatou faalogologo ai laia i le finagalo o le Atua mo i tatou e ala i lenei tusi ua faitauina. Le Atua lo matou Tama, faafetai i lau Afioga. Faafetai ua matou faalogo i le tala o se tasi o au perofeta ia Elisaia. Fetalai mai Agaga Paia i lenei taeao, faaali mai lou fofoga, faaali mai le Atua ou manatu, o le a matou faalogologo a o fetalai oe Agaga Paia. Faamanuia le faalogo a lau Ekalesia ma i latou o lo o maua mai lenei faasalalauga. Ia aoga lenei upu le Atua mo i matou i lenei vaitaimi o le savaliga i lenei lalolagi. Faamanuia le Atua i le matou sauniga i le suafa o Iesu. Amene. O le tusi sa tatou faitauina, o lo o faamatala ai le taimi na mai ai ia Elisaia. O tatou malamalama o Elisaia o le tusa o le atalii faaleagaga lea o Elia. Na i ai le taimi ua alu Elia ua alu ola i le lagi, ae ua tuuina atu le faauuga sa faalua ia Elisaia. O le galuega la a Elisaia sa faia ia Isaraelu, sa i ai taimi o tupu, e tele augatupu sa i ai i le taimi lea, ae ua oo la i le taimi ua lata ia ua faaiuina le ministry po o le galuega a Isaia, a Elisaia. O i la lea e i ai le tala lea. Fai mai la le fuaiupu e 14, ua maua Elisaia e le mai na oti ai o ia. E i ai taimi e tatou te vaai i le matautia o tagata e faaaoga e le Atua, ae e i ai taimi e i ai ia luitau e mafai ona face ina e le tagata e oo lava i auauna matautia a le Atua. O le perofeta la o Elisaia, fai mai ua mai o ia, a o le mai lea na oti ai o ia. Ona sau lea i le fuaiupu 14, fai mai, ona alu ifo lea o Ioasa le tupu o Isaraelu, fai mai la ua sau le tupu ua tagi, ua tagi le tupu ua faalogo i le tala o le a ua vaivai Elisaia, he is now very old, ua sauni o ia e maliu, ua mai tigaina. Ona sau lea o le tupu fai mai le fuaiupu lea 14, ua faapea mai, lou tama e, lou tama e, le kariota o Isaraelu, ma ana au e tietie i solofanua. The king was crying, my father, my father, the rider, the leader of our nation. Ona tagi ai lea o le tamaloa lea, ma ia faalogologo i upu mulimuli a Elisaia. O Elisaia la, i le taimi lea ua mai Elisaia, masalo i le suesueina i le olaga ma le life o Elisaia, tusa o le taimi lea ua po ua 80 i lona 80 ma ona tupu ona tausaga, Ae ma'i loa si tamaloa o i la, i le taimi o Elia e oo i le taimi o Elisaia ma le taimi lea ua ma'i ai, tusa o se mea i le 50 po o le sili atu ia tausaga o galue Elisaia faaperofeta mo le Atua. Ae o le taimi lenei ua ma'i Elisaia. Tele tausaga na toleni Elisaia perofeta, fai e Elisaia vavega matautia, ae ua oo mai la i le taimi ua lata ina ia faauuina, ua faauuina lana galuega. I le taimi lea, i tupu atoa sa faasolosolo mai o Isaraelu ma Iuta foi, fai mai le Tusi Paia, o i latou na latou faia le agasala i luma o le Atua. Sau lea tupu, faia le agasala, uma atu sau le tupu, fai le agasala. O le mea la ua oo i ai, ua le fiafia le Atua i le tele o le agasala ua fai e Isaraelu, ona oo mai laia fai mai ua faaaoga la e le Atua ia le nuu lea o Asuria, o Suria, ua fai ma sasa iā Isaraelu. A tatou vaai i le Tusi Paia, o le tele ia o taimi e mafai ona faaaoga e le Atua fili e faatonu ai ma aumai e aoao ai ina ia oo mai le salamo i ona tagata, aemaise i le feagaiga tuai. O le mea la lea ua oo i ai le tulaga lea, ua tupu mai ma ua tulai mai le tupu fou lea o le tupu o Iosia, ua mavae atu. Ae fai mai le Tusi Paia, e le i lelei foi le amio a le tupu lea, ona o le tele o mea sa tatau ona ia taofia, ae sa faataga lava i Isaraelu. Fai mai la i le fuaiupu o le mea ua oo i ai, ua mafatia Isaraelu i faiga le agasala o tupu nei, ae faitau la i le fuaiupu e 7, fai mai, ua leai foi ni meatau a Isaraelu. I le fuaiupu e 7 o lo o taua fai mai, toe lava o nai tamai meatau la e totoe i Isaraelu, o le latou ami foi e le o toe toatele, ua salalau mea uma. Ona sau laia o le tamaloa lea, o le tupu fou lea, ua sau ua faalogo i le tala, ua ma'i Elisaia. O i la, ua faaali ai ni vavega matautia o le Atua. Fai mai le tatou i le fuaiupu lea o le fuaiupu 14, ua tagi le tupu, ona sau laia ae fai atu, ou te talitonu o le taimi ua vaai le tupu, ua tele mea faigata i le nuu o Isaraelu, ua le iloa e le tupu po o le a le mea e fai. Ua sau la le tupu, ou te talitonu, ua saili ma talanoa i le tamā o le Atua po o le perofeta o le tamā ia Elisaia po o le perofeta o le atunuu o le nuu o Isaraelu, po o le a se upu mai ia te ia a o le i maliu. O i la, sa tatou vaai ai la i le fuaiupu 15, fai mai, ona fai atu lea o Elisaia, tago ia i le aufana ma u, ona tago ai lea o ia i le aufana. Uma le tagi a le tupu, ae fai atu Elisaia, Ioasa, tago i lau u, ma aumai, tago i lau aufana, ma aumai ni u. I le fuaiupu e 16, ona fai atu lea o ia i le tupu, ia uu lou lima i le aufana, ona uu ai lea i lona lima, ona faaee ai lea e Elisaia i ona lima i lima o le tupu. Fai mai le tala a le tatou i le fuaiupu lea, ua faatonu e Elisaia ia le tupu e sauni lana aufana ma aumai ni u. A o fai la gaoioiga a le tupu i le taimi lea, fai mai ua faaee ai lima o le perofeta ona tatalo laia. O le taimi na tatalo ai ia le perofeta o Elisaia i luga o le tupu, o i ina na oo mai ai le mana o le supernatural ma le meaalofa o le perofetaga na fetalai ai le Atua. Ese le taua o meaalofa a le Agaga Paia e tatau ona tatou iloa. Fai mai la le tatou i le faitau atu lea sa faitau ai, ona iloa laia e Elisaia le lumanai o le a oo i ai le tupu ma le nuu o Isaraelu. Fai mai ua tatalo Elisaia i le fuaiupu la 16, ua faaee atu ona lima, e oo mai la i le fuaiupu 17, Ona fetalai laia, ona fai atu lea o ia, fuaiupu lea 17, tatala ia le faamalama i sasae, open the east window, ona tatala ai lea e ia. Ona fai atu lea o Elisaia i le tupu, fana le u, fana atu, ona fana ai lea e ia. Fai mai la ua fana atu o le u a le tupu, ona fai atu lea o ia, o le u la ua e fana, e lua u na fana. Fai mai laia o le tala a Elisaia, o le u lea ua e fana atu, o le u o le olataga mai le Atua. That is the arrow of victory from God. Ma le u lona lua, o le u o le faaolaina mai Suria. O lona uiga, e lua u na fana e le tupu na fai ai le faatonuga a Isaraelu a le perofeta. O i, o i e taua o le o faatonuga ma faatinoina faaperofetaga. This is a prophetic act of what God said to the prophet. Fai le Atua i le perofeta, ia e faatino le mea lea. E lua ia faatinoga faaperofetaga na faia e Elia, e Elisaia i, there are two prophetic acts that Elijah did i le tupu lea. O le mea muamua, fai mai e lua u. A fana le u muamua, o le u na o le manumalo e oo iā Isaraelu. O le u lona lua i le fuaiupu lea 17, fai mai, a e fana, o le u lea e faaolaina Isaraelu pe a tau ma Suria. Auā e fai mai i le faaiuga o le 17, auā e te fasia Suria i Afeka seia e faaumatia. In other words, total victory ua declare e le Atua. O le tatou, o le mea muamua la i le taeao lenei ia e iloa, e i ai taimi po o le a le tatou mea tatou te fesagai i lenei olaga, e i ai lava le auala a le Atua e te manumalo ai. O le auala muamua o le perofetaga po o le declaration, o le mea muamua na fai e Elia, fai i le tupu, ia fana le u, e lua u. O le isi mea, fai mai la, o le fuaiupu 18, ona fai atu lea o Elisaia, tago ia i u, ona tago ai lea o ia, ona fai atu lea o ia i le tupu o Isaraelu, sasa ia le eleele. Manatua o u muamua fai mai e fana. O le u lona, o le lona fuaiupu 18, fai mai avae se isi u, ona sasa ai lea o le eleele, strike the earth. E matautia mea faa le perofetaga ma le faasupanatura a le Atua. Fai mai tatala le faamalama, shoot. Tatala le isi toe shoot. A o le u lona tolu, fai mai, e te sasa ai le palapala. O lona uiga, e i ai se mea pito i tāua mo i tatou pe a tatou vaavaai i ai i le finagalo o le Atua. E ese le tāua o le o lou lagona ma e faalogo i le leo o le Agaga Paia i faatonuga ma lou usitai e faataunuu. I se i le taimi a o le i a o le i tapunia sauniga o lotu, o le matou sauniga mulimuli sa, manatua le tatou sauniga mulimuli na fai, ou te manatua i le faaiuga o Fepuali, fai mai le Atua, a fai isi sauniga ia e sosoo atu, ou te manao ia te oe e te alu e feula, feula ese le virus, the coronavirus. Ina ua uma le isi sauniga ma le isi sauniga na, pe 3 e 4 vaiaso na sosoo ai, na ou vaavaai ma ou faatalitali po o fea tonu le taimi lea e finagalo le Atua e faataunuu ai le perofetaga lea, o le faatinoga faaperofetaga, the prophetic act. This is very powerful for you to know. O le mea la na tupu, i le, ina ua sau le faasalalauga a le Malo o le a tapunia uma ia Ekalesia e le toe faia, na ou fai atu, o le a fai le tatou sauniga mulimuli, o i ua ou lagona mai le Atua, o i o le a tatala ai le faamalama, I should. Afai o e mafaufau i se autū o lenei mataupu po o lenei message for us, I will say this is the time, o le taimi lenei e fana ai le fili. O le tatou autū lena. This is the time to shoot the enemy and destroy the enemy. O le taimi lenei e te fana ai le fili ga e te lua feagai. This is a divine moment. O le taimi tonu lenei o le Atua i lana fuafuaga faaperofetaga. Ou te perofeta atu foi ia te oe, le tatou Ekalesia, ma i latou o lo o faafofoga mai. This is God's moment to shoot the enemy that you are facing. If you're watching me, I can say this to you. This is a divine moment. O le taimi lenei o le Atua, aua e te toe faatali. God is saying, this is my moment to shoot the enemy. O le taimi e fana ai le fili. O le mea la i le aso lena, sa fai la le sauniga a matou, tatou, matua le tatou sauniga na fai. Fai mai le Atua, o le aso la lenei, e te alu e polou ai le mea lea. You go up, get the microphone and blow the virus away. E iloa e tatou sa i ai lea sauniga le matautia o lena aso. Sa feula ese faaleagaga paia ona alu ese. O le taimi lenei, o lo o matuai faamanuia le Atua, na e te silafia, o lo o manuia mea uma, o lo o soifua maloloina mea uma. Everything is okay. Aisea? Leaga o ia o lo o i ai le Atua, ae manaomia lou faalogo, manaomia lou faalogo, ma usitai, ma faatino e le faatuatua le upu a le Afioga a le Atua e ala mai i meaalofa a le Atua, aemaise pei o le perofetaga. O le mea la lea ua tupu i i, fai mai ua usitai le tamaloa ona fana lea. O le mea muamua e maua pe a e usitai i upu faaperofetaga po o le leo o le Agaga Paia, e te manumalo i mea uma. You will always walk in victory. E te le taitai e faiaina pe a e iloa faalogo le leo o le Atua ma e usitai ma faatino, tusa lava pe le, e le tusa ai ma mea e masani ai le lalolagi, leaga o mea faasupanatura e matuai faigata le mafaufau ona iloa. Fai mai la le tala i le fuaiupu e na sosoo ai. O le isi mea lona lua, fai mai le tala a Elisaia, Ioasa, tago i se u, alu laia e sasa ai le sasa lalo i. O le u, e faaaoga e faga ma faga ai le ma lavea ai le tiapolo ma le fili. A o le u lea, e pei e foliga mai ua faaaoga sese le u. Ua ave le u po o le arrow fai mai, alu e sasa ai lalo, strike. E te iloa la le mea malie, e te, le mea sa tupu i i. Fai mai ua alu atu ia le tupu, ua usitai, ona sasa lea e faatolu na sasa. I le fuaiupu e 19, se i faalogo mai le fuaiupu e 19. Ona ita ai lea ia te ia o le tagata o le Atua. I se isi faaupuga, ua ita le tagata. E te iloa oe, so o se taimi e tautala ai le Atua ae le usitai le tagata, e te lagona lou tiga ma lou ita faaleagaga. E maua ia au i le tele o isi taimi. E isi taimi when you speak a prophetic word over people, ae te vaai atu e la e faatalale i ai tagata ma e le o faatauaina, you feel very angry spiritually because you know e te iloa o le direction lea e tatau ona savali ai, a la e ese le direction la e savali ai. Fai mai la le tala a le Tusi Paia, ona ita ai lea o Elisaia. E i ai taimi e ita ai le tagata o le Atua ia te oe. Ia e onosai la, leaga e i ai le mea taua o la e iloa mai e le Atua po o le a lona finagalo. O le mea e manaomia e tatou, ia tatau ona tatou usitai, usitai i le Afioga a le Atua, usitai i le leo o le Atua. Fai mai la i le fuaiupu lea, fai mai le tala a Elisaia, fuaiupu 19, ana e sasa faalima pe faaono, pe na pe manu ua e fasia uma Suria, ae leaga na o le faatolu lava, o lona uiga foi la, na o le faatolu lava ou manumalo. Te iloa o mea a le Atua, o mea a le Atua e aua e te faatamala i ai. A e faalogo ua fai mai le Atua e fai le mea lea, alu le atoa. Fai mai Iesu, alu atu le isi maila, faaopoopo ma le isi maila, alu atu ma le isi maila. Ae o le tele o isi, E le tilotilo atu loa le faifeau, moe loa. E le vaai atu loa, e le, a le vaai mai isi au mea na e fai, ua e gata i ina. Aua e te gaioi e faatatau i le faaletino. Ia i ai lou faatuatua. Fai mai la le Tusi Paia, ua ita la le tamaloa lea. E ese le malie o le vaega lea. Na amata o excited ua fiafia le, le, le upu a le, o le, o le manumalo na avatu muamua i le faaperefetaga muamua. A lea ua ita le tamaloa, he is now very grumpy. Ua le fiafia. Ou te manatua aso ia. E i lou grandfather, o le tama o Beau, o le toeaina lea, Tiatia, o lou fiafia ia o ke alu e tafao lona potu. E faamatala uma lau tama, le toeaina le, ia tala o, tala o le lalolagi. O le a, e ataata, ae faalogo atu loa i tua, ua patatū mai le faitotoa o le matou fale na i tua, e liliu mai le fiafia ae matua ita lava le toeaina. Ia laa atu lava i tua sue vaai po o ai le tagata lea sa le faalogo i ana faatonuga. E ese le taua o lea mea. Ia tatou faalogo, e i ai tatou matua ma tamā faaletino, a ia tatou lelei le faalogo i le Atua, leaga a lelei lau faalogo, na o le manuia lava le mea e te oo ia te oe, na o le, na o le manumalo lava, e te le taitai e faiaina. O le mea la lea ia tatou loa, when God speaks prophetic acts, tusa lava pe le tusa ai ma uiga faalelalolagi, fai pea. Alu atu Iesu ua feanu i le palapala ae gigi ai mata o le isi tamaitiiti lea sa ma'i. I le itu faa-soifua maloloina, matuai le fetaui lava lena mea. Ae a gaioi le Atua i ana perofetaga ma meaalofa a le Atua, aua e te popole o lo o i ai le Atua i ina. O le mea la, ia tatou iloa, ia tele lou faatuatua. Ia e faatuatua e te talitonu i le Afioga a le Atua, o le mea e fai mai ai le Atua ma Lana upu po o meaalofa a le Atua e tuuina mai, fai, just obey. O le isi mea, ia e alu e te matuai excited ma, ma, ma talitonu e, o le a tupu. Ou te le iloa la i lenei taimi, po o le a le, le situation na ia te oe. O le tulaga lea ua i ai le nuu o Isaraelu, ua maliu le isi tupu, o lea o le a maliu le perofeta, sau le tupu fou, ua leai ni mea tau a le nuu, ua matuai mafatia mea uma, sauni e, e tau ma Suria, ua leai se mea, ae fetalai loa le Atua, fai mai le tala a Elisaia, Ioapo, o le u muamua, o le u o le manumalo. O le u lona lua, o le u e defeat uma, e te faaumatia uma Asuria. O le u lona tolu, e te sasa i lalo, e tau mai ai, e leai ma se Asulia po o se fili o totoe. This is the time to shoot your enemies. O le taimi lenei e te fana ai, so o se mea lava o e faalavelave, faalavelave ia te oe, e faatoilalo e le Atua i le aso lenei. O le faaiuga o le tatou mataupu, ou te faia se tatalo faapitoa mo i tatou. O le vaiaso na tea nei, sa tatalo ina ia pasi atu le faatuatua i lau fanau. O le vaiaso lenei, o le a tatou tatalo ina ia mafai ona faatoilalo uma Asuria ma fili na e te feagai i lenei vaitaimi. E taua la le tatou malamalama i le tatou mataupu, e i ai ni mea matautia o lo o aliali mai i. Mea muamua, ina ua fai Elisaia ia i le tupu e fai mea ia, e le i ai le manumalo, the victory is not there yet. O mea faale-Atua, a e vaai po o se faataitaiga i le lalolagi lenei, a i ai se taaloga foi lea e fai, a uma le taaloga e te vaai atu ua celebrate, ua matuai totonu o le dressing room pei o faataitaiga o le rugby o league, e te vaai atu matuai celebrate mai totonu, ua patipati, ua pepese ma mea uma. Ae te iloa, e masani ona faamanatu le manumalo pe a uma le taaloga. O mea faale-Atua, e te manumalo, e celebrate muamua le manumalo, a o le i faia le taaloga. Faalogo mai lau tala lea e fai atu. O mea a le Atua e te fiafia ma e celebrate muamua, a o le i faia le taaloga po o le i faatinoina le mea na e te faia. I hope you're getting what I'm saying. O se faataitaiga laitiiti ia te au. O le vaiaso na tea nei na ma toe lava ma Helen, o fai atu ia Helen, e malie tele taua. O le tele o te iloa le tele o tagata e plan uma mea uma ma suesue mea uma faatoa fai ai se project. We do the opposite. E fai muamua le project, faatoa sue ai laia o le tupe e totogi ai. E ala ona faapena, ua matuai mautu le talitonu e fai e le Atua le vavega, e fai e le Atua le vavega, e aumai e le Atua le manumalo, ua total victory mea uma. O oe la ma au, e tatau ona e ola i le manumalo atoatoa. O le aso lenei pei ua e faalogo i le feau a le Atua, taimi lenei e fana, fagasa oe ia mea na e faalavelave i lou olaga. Fai mai la le tatou feau lenei aso, ia lava lou faatuatua. Po o le a le mea na e te lua feagai i le taimi lenei, ia tatou iloa e mafai e le Atua mea uma. O le feau o le aso lenei, o le taimi lenei e faatoilalo uma ia mea ia e faalavelave mo oe. Fai mai le tamaloa, fai mai le tagata o le Atua, fai le mea lea, ia e faatuatua, auā e fai e le Atua le vavega. I le fuaiupu mulimuli, i le fuaiupu 23, faafofoga mai i le fuaiupu 23, a ua alofa le Alii ia te i latou, ua alofa mutimutivale mai foi o ia iā i latou, ua na silafia mai foi ia te i latou ana o lana ona o lana feagaiga ma Aperamo ma Isaako ma Iakopo. Tiga lava le leaga o Isaraelu, e manatua e le Atua le feagaiga ma Aperamo, Isaako ma Iakopo. E te iloa oe, e tiga lava le tatou faalogotā i le Atua. E le taitai na galo i le Atua le feagaiga o le faaolataga na lua faia ma ia. E te talitonu, mea na e tatau ona e talitonu i le Atua, aua ne i fai au mea e fuafua i le mea na i ai oe. Fai e fuafua i lou faatuatua o lo o i ai le alofa tunoa o le Atua na te faia le vavega mo oe. O te mea na te fai atu ai, po o le a le mea o lo o lua feiloai i le vaitaimi nei, ia i ai lou faatuatua e te manumalo ai. Ua oo mai i tatou i le faaiuina o le tatou mataupu. Fai mai le faaiuina lea, ona maliu laia o Elisaia, ua tanu Elisaia, ona omai laia ua o atu la le au Isaraelu, ae vaai atu, o la e ua omai ia le ami a Asuria. Sa i ai la le aso fai mai sa o atu ai sa maliu se isi tagata, o atu laia e fai, e tanu le tamaloa lea, a vaai atu i luga o le mauga ua sau le ami a Asuria. Fai mai la ua palaai le au Isaraelu ona togi atu laia o se tamaloa, ae fai mai ua alu atu ua pau i luga o ponaivi o Elisaia ona toe tu ai lea. O le a le uiga o lea mea? E mafai ona oti le tagata o le Atua, ae ola lava le matautia o le Atua. E mafai ona upu ma le toe faalogo i le leo o le tagata o le Atua, a o mea na fetalai ai le Atua, e faaauau ma e tumau ma o lo o i ai le manuia ma le faauuga ma le mana o le Atua. O le mea lea ou te tuuina atu mo i tatou i le taeao lenei, masalo e le o atoatoa i tatou, e leai ma se isi o atoatoa. A ia e iloa i le aso lenei, e i ai le alofa tunoa o le Atua mo oe. E faamagalo i tatou e le Atua. O le isi mea, ia tatou sauni e faia faatino i le faatuatua le finagalo o le Atua e fausia lou aiga. O le vaiaso lea sa ou, pei ona taua muamua, e pasi atu le faatuatua i lou aiga. O le taimi lenei, a o faasolo mai i le faaiuina o le tatou mataupu, ou te manao ia te oe matua po o ai o lo o silasila mai po o maimoa mai i lenei, faafofoga mai i lenei itula, ou te manao e te valaau lau fanau po o lou aiga, leaga lea o le a fai lau tatalo faa-Elisaia mo oe. Hello? I'm gonna pray and declare as the Elisha of old, I'm gonna pray and declare victory. le manumalo ia te oe, e le na o oe, a o oe ma lou aiga. Faapotopoto mai le aiga faamolemole. O le mea lona lua, te manao ia te oe e te mafaufau, na fai le tala a Elisaia, Iopo, aumai le ū ae sasa ai le palapala, sasa ai le eleele. E faatolu na sasa, fai mai le tala a le perofeta, ana e sasa faalima pe faaono, in other words, God is a God of abundance. A avatu e le Atua le mea e tasi, o la e manao le Atua e give you more and more. Fai mai le Atua ia fruitful and multiply. God wants us to have more. Tatou te valaau ma e talitonu i le Atua. Ae na o le tolu lava mea le ia sasa a le tupu lea na fai. Ou te manao loa ia te oe, ia e mafaufau i ni fili se toalima pe toaono pe toafitu, pe fitu. Think of up to 7 battles that you are facing at the moment. Faataitaiga, masalo nisi o tatou ua lapoa ai lava le manava. Overweight is a battle for me. O nisi o lo o i ai ni taua o lo o feagai, o le taua o le ita. O nisi masalo o lo o i ai pea ia te oe le lē talitonu. O nisi o lo o i ai po o le mea lea o le tuuinanau, o le pepelo, o a lava mea o ia te oe, o le aso lenei la faga i lalo. Hello? We gonna shoot down. O le a fana i lalo le Asulia na e faalavelave ia te oe. O le aso lenei e faga ai le tiapolo, fana ai ou faafitauli, ma e talitonu e fai e le Atua le manumalo mo oe. Mo i latou afai o i ai lau telefoni e manao e type i lalo, type it down. Because I'm gonna pray in a minute. Tatou te tatalo ai. O le mea la ia tatou loa foi. O nisi e fai mai, ah, I don't want to do that. I'm scared. Don't be scared. Aua e te fefe. O le a mea la e fefe ai? Aua e te fefe. We're gonna bring it to God. Leaga o Israel, o le tamaloa o le tupu lea o Isaia, o Iosia. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua matuai faigata i le tamaloa lea ma lana vaai i le mea ua tupu ia Isaraelu, masalo o i na faavaivai, aua ne i fuafua au mea e faatatau i le tuanai. Leaga o le Atua o le Atua fou, o le Atua o lo o i ai le alofa tunoa, e manao le Atua e faatoilalo mea o lo o faigata ia te oe. O le a tatou tatalo, ou te manao la ia te oe, ia e mulimuli mai lenei tatalo. Ae manao e uulima le aiga, hold your hands together. Ae manao foi na o oe ea, mafaufau i mea ia e te iloa o lo o fai, pe tolu foi pe fa, manaia. Talitonu la, a fai le tatou tatalo, o le a i ai vavega e tutupu ia te oe. God will perform miracles. O maua la ma Helen, we have miracles every day, every day. Aso uma, e ma te vaavaai ai vavega. Leaga tiga le mea faigata, fai mai Iesu, a e tatalo, talitonu ua tali e le Atua lau tatalo, a o le i vaai oe i le tatalo. Mai Iesu e mafai e le Atua mea uma. Fai mai Paulo, ta'u mea la e le o i ai, pei lava o la ua i ai. O le life lena o le faatuatua e tatau ona tatou i ai. O le a tatou tatalo. Thank you, Lord. Faafetai Agaga Paia. Father God, we thank you, Lord. I pray your anointing. Talo le Atua, pai mai lou Agaga Paia ia i matou, lau Ekalesia ma i latou o lo o faafofoga mai i le taimi lenei. Ua matou atu i ou luma le Atua e faatino i le faatuatua le manumalo mai ia te oe. Lord, as your people are watching, a o matou vaavaai atu le Atua, toe valaau atu le tatou mafutaga, se i sii i luga ou aao. Put your hands up as I continue the prayer. Le Atua e, ou te faatonuina le Atua i le suafa o Iesu, mea faigata uma ua lisi e le tagata ia i lana lisi po o ona mafaufauga. I le taimi lenei lo matou Atua, ou te faatonu mea uma na, ia matuai Talepe i le suafa o Iesu. Lord, I pray and declare victory. I pray, Lord, and I shoot right now, supernaturally, go. Thank you, Jesus. Keep closing your eyes. I'm going to shoot every enemy in your life. Go! Go! Think of the third one. Mafaufau i le suafa o Iesu. Go! Toe mafaufau le isi. Go! Remove! Alu ese le suafa o Iesu. Sii i luga ou aao. Thank you, Lord. Faafetai i le Atua. Faafetai atu i le Atua ua e manumalo. A uma le tatou sauniga e fia pese ai le pese na ua ou manumalo, pese ai. Father God, we thank you, Lord. We have victory in the name of Jesus. Ua ou manumalo le Atua, ia ia te oe le viiga. Faafetai le Atua ua e faasaoloto i lenei aiga. Faafetai le Atua ua faaiuina ai le matou sauniga lenei aso. Ia viia oe lo matou Tama, faafetai le faasaolotoina o lau fanau, faafetai le manumalo. I le suafa o Iesu Keriso, amene ma amene. Faafetai lau faafofoga i lenei aso, ia faamanuia le Atua i galuega o lenei vaiaso, manatua o oe o le tagata manumalo. Ia viia le Atua i lona suafa, suafa o Iesu, amene ma amene. Tai.